giostra. Ma potresti fare anche tu? Mi hanno controllato. Mi hanno controllato. Sì, ma dopo a livello... Cielo. Vabbè, dai, ok. Come la ricordo?